Welcome trigj. Hia woa wie mea von sien Wuat lieren doonen, nich soo? Amen. Ready? Yes. Halleluja, halleluja. Soo, wie sent wada soo dankboa trigj to sennen. Mea lieren von am sien Wuat, mea lieren von de Woarheit. Waut hee es, hee es de Woarheit, hee es de Wajch, hee es daut Läwen. Un hee es dee, opp wäm wie kjennen ons opp veloten. Un soo, jie woaren veleicht sajen, wuaha emma wada un emma wada well wie sien Wuat utspräakjen. Waut, ekj well junt bloos sajen toom Aunfank hia un soo. Daut ieeschte waut ekj saj, share dit wieda. Lot mea Menschen weeten. Wan jie irjentwäm weeten, wan daut woat toom Säajen sennen, share daut met, daut de Menschen kjennen jesäajent sennen. Soo, sent daut aula waut? Mie kjemt hia kjeene notification, oba daut woat doonen, nich? That's all good? Okay. Mie es live. Okay, very good. Oba dan wie hia best well een aundret, waut ekj hia well sajen. Josua 1:8. Josua 1:8. Soo, okay, nu saj ekj, nu es mien doa. Mien es een bät ful, oba ekj wunda aus dee nich, dee noch een bät schwoa es, om hinjaraun to komen. Good. Soo, daut haft aul jeschauft, okay? Super good. There you go. Es fuaz eena waut sajcht, oh, glory, gloria a Dios. Mie sitt daut soo von, jrods von Campeche. So, come on. Blessings to you. Hey, ekj well junt hia waut sajen, wuarom wie emma wada. Wie komen Friedach toop, wie komen Sindach toop, wie komen toop, mea von am to lieren. Oba Josua 1:8 sajcht daut, doo de Aunwiesen von en mien Jesazbuak emma wada utspräakjen, un denkj aun Dach un uk de Nacht doaraun, om daut du en aulem soo haundelst, aus doa bennen jeschräwen steit. Dan woascht du Erfolg haben en aules, waut du aunfangst, jlekjlich toom Enj brinjen. Waut jie, dit es Gott sien Wuat, dit säd hee to Josua. Josua wia een niea Leida. Josua wia eena, hee wull gonen un hee wull daut rutspräakjen, nich? Hee wull gonen daut Volkj leiden. Un däm wia daut, dän sach daut schwierich. Un hia soo deed de Herr, sajcht hee to dit: Doo Dach un Nacht doaraun denkjen, aun mien Jesaz, Dach un Nacht doavon räden, Dach un Nacht daut utspräakjen. Un dan sajcht hee, de näakjste Varsch, sajcht hee: Un hab nich Angst. Weetst du, wan wie ieescht doonen von am sien Wuat Dach un Nacht en ons Hoat haben, dan opp eemol haust du, wie Fräd haben. Wie kjennen noch soo sea sajen, Menschen, hab nich Angst. Oba wan wie nich von sien Wuat woaren räden un sien Wuat en ons haben, dan woa wie Angst haben, nich? Wiels sien Wuat jeft ons Sechaheit. Sien Wuat es Leew. Amen. Come on. Leew drift Angst rut. That is so good, so. Jo, daut es wuarom wie emma wada daut doonen. Un wie daut bloos en ons bennen nensaten. Josua 1:8. Wie woaren daut Dach un Nacht utspräakjen. Wie woaren daut sajen, soo lang aus wie opp dise Ieed sent. To onse Kjinja, to dee waut rom ons sent, nich? Un waut emma wie doonen. Come on. Halleluja. Un wie wellen sajen, wie hauden eene jesäajende Tiet, wie wieren en Campeche jewast, toom ieeschten Mol, nich? So, how was it? Blessed. Jesäajent. Waut es een Dinkj, waut du hast en Campeche beläft, waut du wurscht sajen, wow, what a mighty God we serve? Waut kaust een Dinkj sajen von, krakjt fa Campeche, waut du beläft hast? Actually beläft. Beläft, ooda waut du hast jeseenen, ooda waut du hast jewist, waut du somewhere wia, waut du sajchst, wow, waut kaust sajen? Ekj jleew, dee Menschen, waut doa toop komen, doa es eene groote Hopninj fa dee. Halleluja. Daut wia doa nich to spieren, daut dee soo ieejenkoppich wieren. Un divisive. Wie sent en Städen jekomen, wan du doa han kjemst, dan schmakjst du un rikjst du un hieescht du Oneenichkjeit. Wow. Daut feelt sikj soo, ne, soo sea uteneen, soo aus eenem jaummat daut un eenem sitt et schwierich, woo woat et woaren. Un ekj see hia eene sea goode Tookunft fa dise Menschen. Wow. Dee leewen sikj actually. Halleluja. Halleluja. Woaren dee soone Angst haben, waut doa haulf opp de Duck sent? Oh, ekj jleew jo. Oba ekj jleew, de ieeschte, waut daut kloa haben, wäa see en Christus sent, dee leewen sikj. Krakjt dit, waut du hia sajchst. Ekj docht äwa Dach un ekj docht soo, okay, waut haft mie aunjeschieet, wan wie sent en Campeche jewast? Waut haft mie daut jeratst jewast? Dan docht ekj aun, daut de Menschen wieren, waut doa horchen deeden, Menschen wieren, waut doa reed wieren toom een Shift moaken, un Menschen, waut doa reed wieren, sajen, wan daut oajch es, dan woa ekj Buss doonen. Wan ekj hab waut nu oajch vestonen, woa ekj Buss doonen. Un daut es de jratste Hopninj, waut du kaust fa Menschen haben. Wan Mensch waut sitt, dee es reed toom endren, nich? Amen, amen. So, wow. Wellich sennen, daut kosten to loten, kjrieen un waut. Amen. Un ekj well junt bloos sajen, wäa emma hia horchen deit, weet jie, daut es soo goot, wan Menschen vondoag dän Dach reed sent, sikj waut kosten daut to loten. Reed sent toom sajen, hey, that's okay. Menschen woaren lachen, Menschen woaren Dinja sajen, waut du aules deist, waut nich rajcht es. Weet jie waut, de mieeschte, waut doa schriewen doonen, waut nich rajcht es, to die, dee doonen äare Heps nich. Un du best daut, du daut met daut nich schwoa moaken. Ekj kjikj mie no de Comments, aul dee, waut doa sajen, waut wie nich goot doonen. Dan kjikj ekj doa de Läwes no. De mieeschte von dee sent soone, waut nich eene Kjleid voll doonen. Daut sent dee, waut de Bettanis haben, dee doonen nuscht. Weet jie waut, ekj well die sajen, go läw dient ut, waut du hast. Un, nich waut du hast. No, daut waut Gott fa die haft. Wäa Jesus es. Amen. Jesus es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Jo. Un wan wie doa ons woaren aunhoolen, dan opp eemol hab wie kjeene Tiet mea toom sennen un Menschen rajchten. Wow. Wua wie lieren un Biespels brucken von Dinja, waut wie beläft haben, yes, wie woaren. Oh jo. Waut setten un emma aulawäajen dän no de aundre Sied rajchten. Soo, disen sat ekj hia han un dän sat ekj doa han. Daut woat ons opp eemol kjeen Niees mea jäwen. That's right. It's logic. It's foolishness. That's right. So, hallelujah. Thank you, Jesus. Ekj kaun noch hieren, diene Stemm es noch een bät heesch. Weet jie, du hast nich Mics. Un wan wie daut wia nich bloos von daut. No, oba dee deed daut sennen un daut deed hee noch soo. Un dee sprach ons mau prädjen, dan wia diene Stemm noch wiet wajch. So, dan mott hee noch braun. Weet jie, daut woat aum Video, daut Video es too kort. Eene mea Jnod Froa mott ekj soo. Amen. Un Mike prädjen nich heesch woaren. Oh, daut es soo goot, weet jie. Jo, dan daut oba uk noch met Lied sennen un daut jeit uk soo scheen. Anointing es nich stell. That's right. Anointing es nich stell. Wie sent lud, because wie jleewen, daut es wichtich. Wie jleewen, daut kjemt, waut kaun jie, waut ekj läs, daut Matäus, wan jie daut sajen, daut, wua daut to sajen, daut wua Jesus unser Vata bäden deed, dee sajen, wan jie daut no de oole Bibel daut gonen, daut sajcht de oole Bibel? Daut es no Hebräisch, ooda no de oole Enjelsche, waut doa wudd soo Old King James. De oole Schreften. Daut sajcht, wan dee wurscht, daut Wuat doa daut ieescht sajen, daut sajcht, dee schrieech eent opp. Un dan säd hee daut, unser Vater. Wuarom? Because de Mensch. That's right. Denkj die mol om, wan dee haft de 5000 Stekj jeprädicht. Ooda wan dee haft de 4000 jeprädicht. Somewhere mott dee sennen noch Lied jewast, nä? Amen. So, ekj wudd daut ieescht sajen. Un daut Dinkj es, Gott kaun nich schlajcht hieren, bloos de Menschen äare Hoaten sent hoat. Daut es wuarom Anointing lud es. Daut deit aufschalen, daut deit de Hoaten äare Schal aufschalen, waut soo hoat es, wan et noch lud woat. That's right. Un daut es wuarom ekj denkj emma opp un worship lud es. So. Because daut deit mea enne Jeistwelt aus waut wie physisch kjennen seenen. Jo. Ekj jleich daut, waut Lisa ieescht säd, un sajcht, wan de Kjoakj, wua wie ea bie wieren, sajcht, wan dee doa bowen prädjen, dan wieren wie bie unjen, un dan kjennen wie nich unjen hieren. So, un weet jie, un doawäajen, wie soo de Menschen kjennen hieren, oba, weet jie waut, that's all good. Ekj well junt bloos sajen, wie verwoats gonen, de Tiet es sea, sea scheen, wie haben eene sea goode Tiet, un wie woaren noch väle Dinja seenen, waut de Herr en de Läwes woat doonen, so. Jo. Jo, lot ons weeten von wua jie watchen. Amen, come on. Jie Mexicans, Canadians, ooda Bolivian, States. Jo. Daut wia interessaunt, ekj denkj, wia en Campeche, wia nohäa noch väl waut sajen. Wie haben junt nich jekjikjt, wie jeewen äa noch weinich em Raum, waut jie deeden. Daut wia actually to spieren, aus wie kjeemen. Jo. Dee wisten nich von wua von doa, so. Oba weet jie waut, wan wie Foot foaren un daut wie soo connected, wie hauden. Yes. Ons wia daut meiste Schul. Jleew nich, es daut. Ons wia daut meiste Schul, wie soo haustich to veleeten, oba ekj jleew, wie fein. Because nu woaren dee wieda no Gott sieekjen un wie woaren wieda kjikjen, waut Gott woat doonen. Oba daut wia eene sea goode Tiet, haud wie jehaut. Fa aul dee, waut doa haben Tiet jenomen, Campeche fa ons un daut, waut jie doa doonen. Weet jie waut, wie wellen junt bloos Moot toospräakjen, goot verwoats. Gott es soo goot, so. Jo, wan jie, lot ons wellich weeten, von wua jie sent. Un aus daut een Säajen es, dit, waut wie hia doonen. Un ekj weet, daut es een Säajen, oba haft jun Läwen aul veendat. So, wie sent bloos gaunz excited, okay. Canada. Von Canada. So, hallelujah. Blessings to you. Welcome. Un wie woaren vondoag eene sea goode Tiet hia haben. Wie woaren von een Dinkj räden, waut de Herr haft jesajcht, waut doa woat Läwes woaren veendren. Un ekj kjikj bloos verwoats fa daut. So, jo, un wie komen een poa Wäakj wieda no Seminole, Texas. Wan jie doa rom sent, komt han un wie woaren doa soo een poa Owents, goode, goode Owents han. Soo, jo, sea, sea welkom. Kjikjt daut no, wie woaren daut noch wada hia soo aun YouTube uk noch seenen. Veleicht hab ekj hia noch een Bilt nopp posten lota, nä? Ekj hab daut dan. Okay, wie woaren hia een Bilt nopp posten von daut. Un en April, dän 18., dee Weekend, dan sent wie en La Crete, Alberta. Soo, wan jie doa sent, komt han. Soo, doa frei wie ons aul sea too. Okay. Waut de näakjste Dinja sent? Okay, very good. Colombia, come on. Welcome von Colombia. Hopelchen. Wow, Hopelchen. Jo, daut kaun ekj aul läsen. You did good. Du hast mie daut jelieet. Soo, jo, that was good. Nu weet wie, waut de Hopelchen es. Soo, doa weet wie een kjlien bät. Eene Staut, wua eena sikj gaunz vedreien deit. Daut Motel doa, daut wia eemol aun dee Sied un eemol aun dee Sied. Ekj fruach, wuarom daut wia, dan säd eena, daut wia om, doa wudden, de Owner von daut Motel, daut wudd een Frumensch sennen, dee jlikjt emma omtotriewen. Soo, doa jinkj wia daut Motel emma aun de aundre Sied, soo. I don't know auf daut soo es, oba, weet jie, de Fru, dee jlikjt omtotriewen. Daut eena haud jesajcht, haud sikj sien Bad, haud no een Neues meent, en daut soo, soo bie diesta, dan kjlieet hee sikj opp de Flua aun, wan de Bad wia emma aun de aundre Sied. Soo, jo, soo, Fru es jlikj omtotriewen, which is very good. Ekj jlikj uk omtotriewen. Jlikj nich aules opp eene Städ to haben. Okay, very good. Waut haft de Har jesajcht? Von waut sien Wuat vondoag? Waut hee jesajcht haft, daut es, es doa irjentwaut too schwoa fa mie? Fa dän Harn. Fa dän Harn. Daut es daut Wuat, waut ekj vondoag kjrieech, säd de Har, dit es een Wuat, waut Menschen vondoag fält. Un ekj säd, wow, okay. Daut sajcht en Jeremia 32, Varsch 27, sajcht, horch emol, ekj de Har, sie Gott äwa aules, waut läft. Es doa wua waut, waut mie too schwoa es? Dit es eefach eene Froag, sajcht de Har. De Har, dee fruacht de Menschen, es doa opp eens irjentwaut, waut du die kaust utdenkjen, waut mie too schwoa es? Un weet jie, waut de Mensch dan mott sajen, wan hee sikj haft Jesus siene Leew kjanen jelieet, dan mott hee sajen, nope, daut es nich, dän es nich waut too schwoa. Un weet jie, wan wie daut opp eens kjennen vestonen, dan kjenn wie opp eens gaunz aundasch sennen. Weet jie, hia en soo en de 1. Mose 18. 1. Mose 18. Hia wia Varsch 14. Oh, krakjt daut haud see aul? Is anything too hard for the Lord? Wow, come on. That's right. Daut sajcht. Daut eensje Städ, waut ekj wist. Okay, Jeremia, daut, du sajchst daut uk soo daut. Es irjentwaut too schwoa fa dän Harn, om een Joa en dise Tiet woa ekj trigjkomen un Sara woat een Sän haben. Come on, es doa irjentwaut too schwoa fa dän Harn? Bekjikj dien Läwen, kjikj wäa du best, kjikj waut du en dien Läwen hast, kjikj waut Gott en dien Läwen aul jedonen haft, un kjikj wua du han west. Un dan froag die selfst, es doa irjentwaut too schwoa fa dän Harn? Un dan kjikj noch eemol un kjikj mol, soo aus daut mäajlich es, daut Gott dien Läwen kaun veendren, daut du kaust von diene Suparie veleicht wajchkomen, daut du kaust von dien Denkjen, wua du schwoa Laust aun hast, diene Krankheit, wan du irjentwaut hast, wan die veleicht de Dokta haft die jejäft, daut du sust stoawen, veleicht Cancer, ooda Zuckerkrankheit, ooda irjentwaut. Weet jie, en dise Dinja, wan Menschen dee opp iernst han, dee motten sikj rein aula dise Froag froagen. Es doa waut too schwoa fa dän Harn? Soo, wan wie dit ieescht eemol kloa han, dan opp eens haft sikj daut de Report jeit äwa dän Dokta siene Papia, siene Wieed un siene Dinja, waut hee jesajcht haft. Un de Report wort 2000 Joa trigj aum Kjriez betolt. Un daut wia, es doa irjentwaut too schwoa fa dän Harn? Come on. Hast du irjentwaut jeseenen en dien Läwen, waut too schwoa wia fa am? Noch nich. Hast Hopninj doafäa, du woascht? Nä. Come on. Eensjemol, wie feelen ons soo, wie feelen ons soo, nu es et ut. Oba weetst du waut, wan du kjlien bät aun trigj denkjen deist, un denkjst aun waut hee en dien Läwen jedonen haft, waut kaust du soo sajen? Es doa irjentwaut too schwoa fa die? Nä, doa es nich. Dan näm wie aun, dan go wie daut Läwen. Wie haben daut noch nich aula beläft met aule Dinja, daut wie kjennen sajen, doa es nuscht too schwoa. That's right. Oba wie haben een Wuat, wua daut oppjeschräwen es, waut ons vesprakjt. Aha. Un daut es krakjt hia soo, wan du denkjst aun, to wäm säd de Herr daut hia soo? To Abraham un Sara. That's right. Un dee, de Mensch to beseenen sullen dee kjeenmol, niemols, never noch een Kjint haben. Un daut wia 100% to lot. That's right. Doa wia nich Fleesch aun, daut wia gaunz äwa. Un daut wia dee Sach, aus doa irjentwaut to schwoa. Un dan passieed daut. Un wan ekj aun daut jleew, waut jeschräwen steit, un ekj dänselwjen Gott hab aus Abraham, Isaak un Jakob, dan hab ekj daut gaunz kloa, doa es nuscht to schwoa fa dee. That's right. Because denkj doa mol aun, wan wie dit haben, Jesus, äa Gott, de Herr. Kjinja to Welt jebrocht bie 100 Joa, soo. That's right. De Herr deed emma dise Froag froagen, wan de Menschen sikj ieescht feelden, dee wieren aun de Waunt. Wan wie hia kjikjen dan en Markus, dän 10. Kapitel, Varsch 27, doa sent wie de rikja Maun, dee doa han kjeem un säd: "Waut kaun ekj doonen, daut ekj kaun em Himmel komen?" Un waut jie aun de Jeschicht aul bekaunt, oba doa wia eent, dan sajcht Jesus opp eemol, sajcht hee: "Vekjeep aules, waut du hast, un jeff daut de Oame, un dan komm, folj mie no, dan woascht du een Poat em Himmel haben, ooda dan woascht du een Poat haben." Un dan sajcht hee, okay, dan jeit hee doa waut von wajch. Dan sajcht Jesus doa soo: "Well, daut es leichta fa een Kameel derch een Nodel gonen, aus een Rikja waut em Himmel komen." Un dan froacht dee wada dise Jinja, dan froagen dee dit. Jesus kjikjt am aun un säd, un dan froagen de Jinja dän, dan vefieeden de Jinja sikj noch dolla un säden eena toom aundren: "Wäa kaun dan seelich woaren?" Dan froagen dee wada eene Froag: "Waut kaun hia dan passieren?" Dan sajcht Jesus dit. Jesus kjikjt am aun un säd: "Fa Menschen es dit onmäajlich, oba nich fa Gott. Fa Gott es aules mäajlich." Dan muak hee wada eene Däa op un dan säd hee: "Kjikj mol. Wan jie no miene Kaunt woaren komen, dan es aules mäajlich. Wan jie met jun Rikjdom woaren wellen em Himmel komen, daut woat leichta sennen, een Kameel derch een Nodel gonen, wiels daut woat nich schaufen. Wan jie aun jun Jelt aunhoolen doonen, wan Jelt jun Gott es, dan woat et nich schaufen. Oba wan ekj jun Gott sie, dan woa wie daut soo dit äwa switchen." Dan horch mol fuaz to de näakjste Varsch. Dit es interessaunt. Dan sajcht hee hia, es dit Varsch 28. Petrus säd to am: "Wie haben oba aules veloten un sent met die metjekomen." Petrus kjikjt trigj un sajcht: "Kjikj mol, wie haben die veloten un sent metjekomen. Waut hab wie doa dan fa jekjräajen?" Wie haben die veloten? Wie haben ons veloten, waut emma wie hia opp Ieed haben, un sent die nojefolcht. Dan sajcht hee, Varsch 29, Jesus säd: "Ekj saj junt de Woarheit. Dee, okay, doa es nich eena, dee Hus, ooda Brooda, ooda Sesta, ooda Mutta, ooda Voda, ooda Kjinja, ooda Lenda, om mien Wellen un wäajen daut Evangelium veloten haft, dee nich aul en dit Läwen medden unja june Vefoljunk, medden mank unja june Vefoljunk, 100 mol soo väl Hiesa, Breeda, Sestren, Mutta, Kjinja un Launt kjrieen woat, un en de komende Welt daut eewje Läwen." Dit es waut Jesus säd. Un weetst du, wan du irjentwua eene Bibelvarsch hast un du woascht soo brinjen un sajen: "Dit es onmäajlich fa dän Mensch, daut hee daut kaun doonen." Sea foaken läs krakjt dee Varschen doa wieda. Dan sajcht hee, waut dän Herrn sien Plon es fa dän Mensch. De Mensch sien Plon es dit. Oba dan dän Herrn sien Plon, fuaz jeft hee die Hopninj. Gott es doa emma jewast aun Menschen, wan dee to Enj wieren, daut hee dee Hopninj jäwen deed. Un daut es waut ekj vondoag well to die sajen. Wan du aules veloten hast un du sajchst: "Well, daut es onmäajlich fa Menschen em Himmel to komen", wäajen dit es waut daut sajcht. Daut jeft Menschen, dee komen om aun de rikje Menschen, dan gonen dee met dise Varsch aun dee naun. Un wudden sajen: "Hey, daut sajcht, daut es leichta fa een Kameel derch een Nodel gonen, aus daut du rikja woascht em Himmel komen. Du woascht veloaren un du best ba, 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 ra, ba, ba." Dan wudden see sajen: "Aule rikje Prädjasch, aule gonen no de Hal." Oba ekj well junt sajen, läs daut, waut de Herr doa sajcht, waut Jesus sajcht. Hee sajcht soo dit. Okay, fa dän Rikjen, dee waut sikj selfst haft oppjeschauft, dee waut jleeft, daut sien eejna Gott, weetst du waut? Daut woat nich schaufen. Oba sajcht hee: "Jie, waut mie nofoljen doonen un han junt oppjejäft wäajen daut Evangelium", sajcht hee. Horch mol, dee sajcht 100 mol soo väl opp Ieed. Wan du diene Mutta hast must veloten, wäajen dän Gloowen, waut du hast, no dän Herrn siene Wieed, woascht du 100 Mutta trigjkjrieen. That is crazy. How about dien Brooda? Woascht 100 Breeda trigjkjrieen. Ooh, come on, somebody. Un dan doonen see noch wieda Sesta. Oba dan kjemt noch wieda. Un dit wudden de Menschen meist aula sajen, hia rät hee bloos von een waut aundret. Un dan sajcht hee Hiesa. Sajcht hee, wan du dien Hus hast veloten wäajen daut Evangelium, woascht 100 Stekj trigjkjrieen. 100? Sajcht hee bloos 100 Stekj, sajcht hee 100 Felten? 100 mol soo väl. Weetst du, ekj hab bloos 100 en mien Kopp, daut sajcht hia, 100 mol soo väl, sajcht hee hia. 100 mol soo väl aus du Floten hast. Jo. Soo, wan du daut kjikjen deist, dan woa wie bloos sajen, wan een Mensch haft rajcht met daut Evangelium omjegonen, un wan dee nu noch 100 mol soo väl haft, waut hee ieescht haft wajchjejäft, dan wäa sent du un ekj? Oppjejäft, du un ekj to dän rechten. Daut sajcht, Is there anything too hard for the Lord? Come on, kjemt doa wada trigj. Es doa irjentwaut too schwoa fa dän Harn? Weetst du, wie haben Dinja em Gloowen en ons Läwen, wua wie wellen sennen un waut wie noch aules wellen doonen. Weetst du waut, wan ekj kjikj no mie, wan ekj kjikj no ons, dan wudd ekj jleewen, doa wudd een eensje Ieed bowen äwa sennen, oh jo, wie woaren dit beläwen, wie woaren stoawen. Oba weetst du waut? Dan eemol trigjkjikjen un sajen, is there anything too hard for the Lord? Dan kaun ekj sajen, yes, daut woat passieren. Wie woaren daut seenen un wie woaren daut läwen em Nomen von Jesus. Dan sajcht et hia opp eene Städ, hia un soo, wan wie läsen en Lukas, dän ieeschten Kapitel wia, doa es wada, wia krakjt doa es groot, wua dee daut wia nich kunnen jleewen, daut Maria wudd een Baby haben. Dan sajcht hee, waut es dit? Wiels bie Gott es kjeen Dinkj onmäajlich. Emma wada, un emma wada, un emma wada. Vondoag well ekj to die sajen, bie Gott es kjeen Dinkj onmäajlich. Un doa sent wie soo, sent wie soo sea, sea dankboa fäa. Wan du opp eemol sitst, een Mensch kjemt ver die, du hast noch emma jedocht aun, du wist mol een Dach de Mensch daut Evangelium met, un daut dee wudd sikj bekjieren. Ekj weet, een ieescht mol een Mensch sajcht, wan een Mensch ver mie kjemt, dan weet ekj opp eemol nuscht to räden. Dan fält mie someone, wäa mie halpen deit. Ekj well die sajen, denkj doa aun dise Varsch. Wan irjentwaut en dien Läwen kjemt, wua du lang fa jebät hast, dan denkj doa aun, es doa irjentwaut onmäajlich fa dän Harn? Wan du sajchst nä, dan go du jrods, de Vessel, waut Gott well opp dise Ieed brucken, dan go lot die un saj, ekj woa daut doonen. Wan krakjt die jrods haft dee jechosen. Oba sea foaken, wie feelen ons too kjlien un wie feelen, dee woat daut derch een aundren doonen. Oba dee well daut derch die doonen. Is there anything too groot fa dän Harn? No, daut es nich. Daut es woa. Du kaust daut doonen. Amen. Wan wie unja ekj eent mol sajen, wan de Har ons beid haft kunt opp dise Ieed, waut Menschen sikj han kunt jerat woaren, Menschen han kunt frie woaren, Menschen han Hopninj jekjräajen un Menschen han Läwen jekjräajen. Weetst du waut? Wan hee daut derch ons kaun, derch wäm kaun hee daut noch doonen? Oh. Oh, come on, is there anything too hard for the Lord? Nothing. Nuscht. Un doawäajen kjenn wie soo dankboa sennen. Nuscht es too groot, nuscht es too stoakj, wua dän Harn siene Leew nich kaun derchbräakjen. Du kaust noch soon groota Mensch sennen, noch soo väl haben un noch soo väl opp dise Ieed läwen, to rechten un to mandren, wudden see dan sajen. Oba wan dän Harn siene Leew aunkjemt, weetst du waut? Dan kaun ekj opp eemol bäden fa Menschen, waut sikj sest kjeena wudd woagen fa dee to bäden. Dee wudd sajen, fa dise es daut too lot. Fa dee jleew ekj noch, kjenn wie dit wada sajen. Is there anything too hard for the Lord? Nä, daut es nich. Sent dankboa daut een 100 Joa es, un dankboa daut een 10 Joa es. Wan Gott jesajcht haft, dan kjenn wie fa dee bäden. Dan kjenn wie fa dee enstonen. Dan kjenn wie daut jleewen, daut dee woaren jerat woaren. Amen? Come on. Amen. Halleluja. Is there anything too hard? Waut kjenn jie hia sajen? Aul dee, waut dit horchen doonen. Schrieft dem unja. Jleew jie, daut es too schwoa fa dän Harn? Vondoag dän Dach, daut Campeche kaun jerat woaren, daut Canada kaun jerat woaren, daut Colombia kaun jerat woaren. That is crazy. Noch nervous, oba ekj weet, wie haben een Comment von Colombia jehaut. So praise the Lord. Wan du en Colombia, Trudy Knalsen, come on, blessings to you. Un von wua emma jie sent, weetst du waut? Bie Gott sent Dinja mäajlich, waut bie Menschen onmäajlich es. Un doawäajen mott wie emma wada sajen, en de Schwake es hee majchtich. Wan wie ons schwak feelen dan, wan wie ons feelen dan, wie kjennen daut nich, dan es Gott doa un sajcht, krakjt hia jrods, wua ekj nenkom un woa een Wunda doonen, wua jie jleewen daut onmäajlich es. Amen. Wan wie nich aun jleewen, dan woat daut jo. Amen. Un doawäajen bruck wie, wie brucken jleewen. Wie brucken dit Wuat emma wada to ons spräakjen. Wie motten emma wada, soo aus daut sajcht en Josua, een Dach. Daut spräakjen Dach un Nacht to ons. Wan du jleefst, krakjt soo aus ekj weet daut, wie hauden een sea feinen Brooda, dee wia Campeche, dee wia jelämt, un waut et een wia jelämt. Un weetst du waut? Un ekj well die sajen, wan du jehorcht hast, du hast aul fa Joaren no ons jehorcht, un ekj sie soo brow met die, waut du deist. Oba ekj well die bloos sajen, spräakj daut äwa die. Wan du irjentwaut west haben, waut en dien Kjarpa saul manifestieren, daut du west daut haben, daut et saul en dien Läwen passieren. Waut brukt daut? Gloowen haben. Un woo kjrie wie Gloowen? Derch daut Hieren. Woo kjenn wie hieren? Derch daut Evangelium. Un woo kaun daut Evangelium jebrocht woaren? Wan daut jeprädicht woat. Come on, somebody. Halleluja. Doawäajen bruck wie Prädjasch, waut de Mul opmoaken doonen. Nä? Amen. Oba du motst selfst to die räden, daut jeft die uk Gloowen. Amen. Weetst du, ekj weet nich, woo junt daut foaken deit, oba ekj hab foaken soo weinich, daut felt sikj aula too mie soo ut. Un dan moak ekj noch mol eene Bootschoft aun un dan deit dee Bootschoft äwabrinjen. Weetst du, waut dee Bootschoft jeschräwen es? Dan kaun irjentwaut opp dise Ieed jäajen mie gonen. Wiels ekj hab daut Wuat soo kloa jehieet. Jo, daut näakjste Mol es daut, daut läs ekj selfst. But sometimes du motst daut eefach hieren von een aundra, waut daut selfst beläft haft. Doawäajen saj ekj dan, hat een Testimony hinja june Prädicht. Wie haben nich mea aules een Testimony. No, aules haben wie noch nich. Wie sent noch nich 100 Joa jewast, haben Kjinja jebuaren. That's right. Oba noch nich soo Sara haud. Ekj kaun noch kjeenen Dooden seenen oppstonen. See? That's right. Oba ekj jleew, wie opp daut Wuat stonen. That's right. Du motst opp daut Wuat stonen. Daut veloten, waut de Prädja beläft haft, dan sent see domm. Wie prädjen daut Wuat un wie jleewen daut Wuat un väl haben aul jeseenen, väl woa wie noch. Oh jo. Un doano, daut Wuat es doa, waut daut es, waut hee jesajcht haft, waut daut es. Du un ekj wellen daut nich changen, un du un ekj kjennen daut oba changen. Väle Menschen changen daut. Fa äa Goot un fa äa congregation, waut see haben, oba lot mie daut sajen, doa woat jieda een die komen. Doa woat jieda een waut kosten. Daut jeit nich to changen, daut jeit bloos aundasch to prädjen. I know, oba de Menschen jleewen, see kjennen daut vondoag changen, see kjennen de congregation, un weetst du waut? Dee sent fa een niee Prädicht, een Deel Menschen woaren vondoag nich jleewen, daut daut Wunda sent. Weetst du waut, dee jleewen daut von Hoaten, daut daut nich soo es. Wuarom? Wäajen dee haben daut nie jeprädicht. Dee haben daut emma wada un wada un wada. De Gloowen kjemt derch daut Hieren un de Ongloowen kjemt uk derch daut Hieren. Wan du woascht aufjerät woaren von, dan woascht du daut jleewen, un wan die woat Moot jesproaken woaren, ooda waut es woa, dan woascht du daut jleewen. Amen. Wan ieescht haud eena, haud bloos, dee säd mie daut, dee haud aunjeschräwen, aus ekj wist, daut ekj veauntwuatlich wia fa dee Menschen, waut ekj daut Wuat prädjen, un daut weet ekj, waut ekj sie. Un weetst du waut, un doawäajen es mie daut soo sea, sea wichtich, daut daut Wuat woat daut jeprädicht woaren, waut daut es. Amen. Ekj woa daut nich changen. Ekj kaun daut nich changen. Ekj well daut nich changen. Wäajen waut, wäajen mien Hoat es oppjeleent met Jesus Christus. Un doawäajen well ekj daut haben. Woa ekj noch Dinja lieren? Yes, ekj woa. Woa ekj noch Dinja veleicht opp eemol hastich noch bäta seenen, noch kloara seenen? Jo, oba dan woa ekj noch dolla motten fausthoolen. Because de Menschen jleewen opp eemol hastich, ekj woa trigjkomen von wua ekj ea wia. Wiels daut es to lot. Daut es fa aule Eewichkjeit to lot. Woa ekj noch deepa gonen, woa ekj noch mea lieren? Yes, daut woa ekj. Because ekj woa bloos wieda. Ekj woa noch mea crazy Dinja doonen. Wan jie daut nu een bät onjemaklich es, komt aun un lot daut onjemaklich sennen. Weetst du waut? Daut es okay. Wie woaren gonen daut läwen, waut Gott sien Wuat sajen deit. Un weetst du waut? Daut Fleesch es noch emma jäajen dän Jeist jewast. Emma Fient jewast jäajen Gott, woat emma bliewen. That's right. So, doawäajen mott wie von daut, wuarom daut nich em Himmel nenn kjennen. That's right. Fient kjennen doa nich nenn. Oh, no. Fient, dee sent jäajen daut. So, daut es krakjt soo aus wan ekj wudd sajen, doa wieren twee Rikjs un twee Kjennichs un twee Häaden Soldoten un eena von dee jewent un de aundra von dee vespält. Un krakjt soo es daut vondoag en de Jeistawelt. Wan du jleefst, du kaust irjent aundasch hia opp Ieed derchgonen, aus du jeist jäajen een Rikj un du motst operaten jäajen een Rikj, dan es daut aulemol to lot, wan du jleefst, daut du nich deist. Wan wie aus Christen, anointed Christen, wan wie nich zemorjes oppstonen doonen un weeten, daut wie gonen jäajen somewhere, wäa nich ons lieden kaun, weetst du waut, dan sent wie veleicht met dän toop. Wie sent jäajen een Rikj, ooda daut Rikj es jäajen ons. Dee kjemt emma jäajen ons, doa mott wie stonen. Doa mott wie stonen. Wie sieekjen nu nich no. That's right. Jo. Wie sieekjen no Gott sien Rikj. Wie sieekjen no siene Jerajchtichkjeit. Wie sieekjen no siene Leew. Wie sieekjen no sien Vetruen. Wie sieekjen no waut hee fa ons haft. Oba hee es jäajen daut, wiels daut es waut en Hamma jewast es. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Come on. Ebonga, blessings to you. Un wie spräakjen bloos Fräd un de Leew von Jesus äwa june Läwes. Waut emma jie auffoten, daut woat veendat woaren, daut woat jesäajent woaren. Un jie kjennen daut doonen, waut de Herr jesajcht haft. Es doa irjentwaut onmäajlich fa dän Herrn? Es doa irjentwaut too schwoa? That's right. Nuscht nich es too schwoa fa dee, waut doa jleewen. Un doawäajen kaun ekj opp eemol sajen, wan wie läsen en Johanes 14, sajcht hee: Bät aun mienen Nomen aules, waut jie woaren bäden, daut woa ekj junt jäwen. Daut kaun bloos passieren, wan du daut aunjenomen hast un jejleeft hast. Wan du daut nich deist, dan woat daut nich fa die sennen, de Varsch. Du kaust nich met de Varsch gonen sajen: "Hey, Gott woat mie beauntwuaden", wan du daut nich aunjenomen hast. Doawäajen es daut sea, sea wichtich, daut wie de Bibel emma läsen doonen, nich läsen doonen de eene Varsch, läs von waut dee doa räden deit. Krakjt soo aus hia un soo, wan dee läsen deit to Maria, dan haft Maria ieescht aule Sorten beläft. Un dan opp eemol haustich sitt ar daut soo, daut es too schwoa. Un dan sajcht dee: "Es doa irjentwaut onmäajlich?" Un opp aundre Städ es daut von de Fru, dee waut doa soo, ekj jleew, es krakjt doa, wua dee Mejal beese Jeista haud, dan säd dee: "Es doa irjentwaut onmäajlich?" Un Jeremia sajcht: "Es doa irjentwaut onmäajlich?" Un dan noch to Sara säd hee: "Es doa irjentwaut onmäajlich?" Wäajen waut, daut waut dee derchjinkj, dee must, daut waut see nu haud aunjenomen, must de Har dee nu noch trigj sajen: "Es doa irjentwaut onmäajlich?" Dan kjlien bät jrabblen. Nope. Okay, dan go met daut waut du weetst. And move forward. Amen? Halleluja. Waut hast? Ekj hab nuscht. Oh, du hast nuscht. Come on, hallelujah. God is so good. Oh man, he is an awesome God. So, what a mighty God we serve. Weetst du waut, wie wellen noch vondoag hia een kjlien bät Tiet spenden un bäden fa Menschen, wan du derch eene schwoare Tiet jeist un du feelst die soo, daut es irjentwaut schwoa, du weetst nich, woo du en dien Läwen saust derchfieren, dit een Dinkj. Schriew daut doa nenn un wie woaren vondoag prophezeien un bäden, daut Gott en dien Läwen kaun groote Dinja doonen. Wan doa irjentwaut es, schriew daut doa nenn, daut wie kjennen bäden fa die. Oba Gloowen jeit nich nenn to bäden. That's right. Daut motten de Menschen jelieet. Menschen wellen jebät sennen fa Angst, daut dee sajen: "Woascht mol bäden fa mie, daut ekj woa Gloowen han." Un du kaust nich soo lang bäden, nich fa die selfst un nich wie, daut du woascht Gloowen han. That's right. Gloowen kjemt derch daut Wuat un derch daut Wuat hieren un derch de Prädicht hieren. Daut Wuat mott jeläst, du motst de Prädicht horchen, du motst met Gleewje toop sennen, du woascht hieren, waut Menschen woaren vetalen, waut see beläft han, daut woat die Gloowen jäwen. Un dan sajchst du: "Gott moakt kjeen Unjascheet, soo dan es daut fa mie uk." That's right. Froagen fa Gloowen bäden, du woascht kjeen Gloowen mea han. Gloowen kjemt nich derch een Bäden. Un krakjt soo foaken met Menschenforcht. Wie wellen soo jieren Menschenforcht looswoaren. Woascht mol fa mie bäden. Ekj well mol Menschenforcht looswoaren. Menschenforcht jeit nich auf to bäden. Menschenforcht woascht du aufstoawen. Du motst aunfangen to gonen. Bloos mol een Staup opp eemol. Doa, wua du de gaunze Angst hast, daut bloos doonen. Krakjt nu, woo Angst du hast. Krakjt nu, woo schlajcht daut jeit. Soo woascht du een Staup opp eemol Victory kjrieen. Opp eemol woascht du trigjkjikjen un sajen: "Ekj sie frie." Because du hast een Staup jenomen. Väle, väle Dinja en ons Läwen, du kaust soo lang Gloowen han aus du west. Wan du nich woascht een Staup nämen, du woascht kjeen Unjascheet moaken. That's right. Un daut du kaust Jesus siene Leew vestonen. Wan du dän siene Leew vesteist un dan gonen woascht, dan woascht du daut bie ons weeten, dee waut opp miene Sied es, dee leeft mie. Un wan ekj en eene schwoare Tiet woa sennen, dee woat mie doa nich henjen loten. Un dan kaust du Dinja doonen. Bloos Johanes wuag sikj de deepste Dinja Jesus to froagen, wäajen dee leeft am. Dee haud soo sea, sea powerful message en Hopelchen, Campeche, von Jesus siene Leew. Un daut Johanes emma wada schriewen, daut ekj sie de Jinja, waut Jesus leef haft. Un ekj sie de Jinja, waut Jesus leeft. Un wan du daut kaust sajen, dan kaust du opp eemol Angst mott von die veloten. Angst un Ongloowen un Menschenforcht. That's right. Un doawäajen es daut sea wichtich. Un dan, un daut es uk mie sea wichtich, wia en Campeche, woo väl Menschen doa kjrieejen, wua see aul lang no jefroacht hauden. Daut wia, see hauden lang no Dinja jefroacht, wua see confused wieren. Un Gott deed sikj doa openboaren, daut de Menschen wisten, waut see sullen doonen. Sea foaken fält daut eemol de Prophecy. Foaken fält daut eemol, daut de Mensch kaun sajen: "Dit es confirmar, waut ekj aul lang ha en mie bennen nich nä jewist." Weetst du waut, daut es soo sea fein, wan de Menschen daut kjrieen. Oba dan daut näakjste es, daut du een Staup nämen deist. Wan wie seenen daut gaunz kloa, en 1. Korinta 14, doa sajcht daut Prophecy saul en de Kjoakj sennen. Un daut saul nirjens veboden woaren. Wan daut saul jie gonen un saul daut utläwen. Un doawäajen es et sea wichtich, daut wie daut doonen, oba eemol daut krakjt waut aundasch sajen, daut wie motten daut Wuat kjanen lieren. Daut mott veendren onse Läwes em Nomen von Jesus. Amen. Daut jeft nich magic pill. That's right. Soone Pellen finj eena nich un soone wudden uk soo domm sennen, wan wie dee wudden haben, because dan wudden wie nuscht mea doonen. Weetst du, soone Menschen, dee bäden soo stell. Dee sajen, un dit es veleicht een bät confirmation fa somewhere. Dee sajen soo stell: Gott, jeff mie eene groote Kjoakj von 5000 Menschen. Ekj well de Prädja sennen, un ekj well doa mau jieda Sindach prädjen. Un weetst du, wua Gott woat jeweenlich aunfangen? Daut es bie dien Hus tus. Ooda dee woat somewhere aunfangen, wua du woascht auleen sennen. Un daut sent Menschen, dee wudden jlikjen von 0 no 5000 gonen. Un Gott woat bloos dee jäwen, dee waut sikj sacrifice un hanjejäft haben un woaren gonen met daut. Jo. Wie haben soo väl jeseenen. Menschen, dee sajen, see wellen äa ieejnet Hus nich mea. No, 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 ekj well nuscht doonen. Oba weetst du waut, ekj well een Dach groot sennen. Weetst du waut, de Groote woaren deemootich sennen. De Groote woaren aunfangen, wua de Har räden deit to dee. Un woaren nich emma, veleicht wan see 5000 haben, woat daut krakjt soo sennen. No, dan woat daut veleicht aundasch sennen fa dien Läwen. Oba du motst eemol wua aunfangen, soo daut du woascht en dän näakjsten Staup gonen, nich? That's very powerful. So, halleluja. Halleluja. Gott roopt ons bie de Oabeit. Amen. Daut es soo interessaunt. Ekj weet daut noch soo kloa, Herr Thiessen säd daut mol Durango. Säd hee, Gott haft to mie daut gaunz dollste jerät, wan ekj jeschauft hab. Daut es irjentwua see enne Oabeit jewast. Un hee säd nich nu, wan ekj bloos Ministry go doonen, un ekj doo bloos Ministry, un nu opp eemol sajcht hee, Gott rät nich mea, soo säd hee. Un daut es soo interessaunt, wuarom deit Gott dan soo räden, wan wie schaufen, dan wan wie von Aunfank wieren? Because wie kjanen daut Wuat noch nich goot, oba Gott säd, ekj leew junt soo sea, ekj well junt Dinja wiesen, waut jie kjennen Ziel haben, waut jie woaren doonen en jun Läwen. Un ekj hab soo väl prophecy, soo väl Dinja en mien Läwen jekjräajen, wan ekj jeschauft hab. Ekj schauf noch emma. Oba ekj saj bloos, Gott deit ons, krakjt waut wie aul sajen, wan du schaufen deist. Wie seenen soo väl Menschen, David wort jeroopen, wanea? Wan hee schaufen deed. Josef wort jeroopen, wanea? Wan hee schaufen deed. Daniel wort jeroopen, wanea? Wan hee schaufen deed. Un doa sent soo väl Dinja. Josef wort jeroopen, wanea? Wan hee schaufen deed. Daut es Josef, waut Jesus sien Voda wia. Dee deed schaufen. Wie seenen daut soo väl. Dee deed schaufen, dee deed schaufen. Daut wia nich, dee sauten tus opp dän Stool un luaden, daut Gott wudd an räden. Gott deit räden, wan Menschen schaufen. Wan Menschen forwards gonen. Physisch busy best, woascht du jeistlich uk nich sennen. That's right. De väle Rakasch, de väle waut nuscht doonen, weetst du waut, dee woaren en Gott sien Rikj uk nuscht doonen. Daut jeft nich väle Rakasch. No, waut jeft, oh, Rakren, daut es schwoa, daut es schwoa, jo. Ah, dankscheen. So, hia jie daut uk aul ea, daut ekj hia von väle Rakasch säd, daut schauft je nich. Rakasch sent dee, waut sea schaufen doonen, nich? Dee doonen sikj rakren. Woo woaren dan väle sennen? Väle Pelzen, waut sajen see ieescht aul noch mol? Nich waut. Väle, weetst du, en Spricha sajcht daut, wan een Mensch beschlopen well, daut es, wan een Mensch sikj bloos em Bad romdreien, daut es een Jehäng, waut doa bie de Däa sikj emma bloos aum Doot dreien deit un piepren deit. Daut es nuscht to brucken. Oba weetst du waut? Wie wellen nich soo sennen, waut bloos aun sien Bad romdreien deit. Wie wellen dee sennen, wie woaren een Unjascheet moaken. Un daut brukt, daut du un ekj jo sajen unto am. Amen. Amen. Wua emma wie sent. Wua emma wie doonen. Halleluja. Am vetruen. Jo. God is good. So, halleluja. Woa wie bäden. Un dan woa wie am froagen, wan hee irjentwaut noch haft. Un wan jie irjentwaut haben, schrieft daut aun. Un eemol woa wie sajen, dit es de baste Tiet. Dit es de baste Tiet om forwards gonen. In Jesus' name. Oh, halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, fa woo goot du best. Ekj dank die, Jesus, daut krakjt vondoag un jrods hast du die jewält, daut Menschen wudden kjennen gonen un daut Menschen wudden kjennen een Vetruen opp die saten. Un du frajchst emma wada, es doa irjentwaut too schwoa fa dee, waut doa jleewen doonen? Un wie haben ons entscheiden, wie wellen bloos sajen, wie sajen, doa es nuscht too schwoa. Wie danken die doafäa, daut du de Wajch, de Woarheit un daut Läwen best. Un daut du sajchst en Kapitel Johanes 14:12, daut dee, wäa aun die jleewen deit un die woat nofoljen, dee woat daut doonen, waut du deetst. Un du sajchst en Johanes 15, daut wie woaren Frucht brinjen, un aul dee, waut woaren Frucht brinjen, woascht du reinjen, soo daut dee noch mea Frucht brinjen doonen. Un du sajchst en Johanes 17, ekj bäd fa junt, daut jie woaren unjarenaunda Leew haben, soo aus ekj un de Voda ons leewen doonen. Jie woaren junt eenich sennen, un jie woaren reed sennen, toom june Läwes wieda hanjäwen. Halleluja. Wie nämen daut aun, wie receiving daut, Un wie sajen bloos: Jesus, dankscheen, waut du hast jedonen un waut du woascht wieda doonen. Thank you, Lord. Ekj see een Boaj wajchnämen von eene Persoon, waut doa een sea schwoaret Läwen haft. Un ekj see eene Persoon, dee haft een sea schwoaret Läwen tweschen hee un siene Fru. Un ekj see, daut dise Fru, dee weet nich nä, aus hee saul met dee toop bliewen. Un de Har sajcht: Ekj woa dän Boaj wajchnämen, dee waut die schwoa moaken deit. Un ekj woa die Krauft jäwen, toom waut dee Boaj von die woat wajchrutschen. Doa es somwaut, waut en dien Läwen es, wua du aul lang no jeluat hast. Krakjt vondoag jrod spräakj ekj die frie. Un daut du woascht gonen en de Leew von Jesus operate. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Shalom, shalom. So be it en Jesus sien Nomen. Dankscheen aula fa horchen. Dankscheen fa met ons toop gonen. Un wan jie hia romkomen doonen, hia sie jie emma wada welkom en dän Harn sien Hus. Friedach, jieda Friedach Klock 7:30. Un jieda Sindach Klock 10 zemorjes. Mea von sien Wuat lieren. Un Medwäakj woa wie hia noch mea lieren. Un wie woaren komen un mea seenen, woo wie kjennen von am sien Wuat rutspräakjen un kjikjen, waut hee woat doonen. Wiels doa sent noch soo väl goode Tieden. Soo väl Menschen, waut noch woaren frie woaren. Soo väl Menschen, waut noch woaren jerat woaren. Un soo väl Menschen, waut doa noch woaren jesunt woaren. Em Nomen von Jesus. Wie jleewen daut un wie haben daut. In Jesus' name. Halleluja. Amen. Amen. Soo, hee, waut du west sajen? No. Nuscht to die sajen? Ekj well bloos sajen, jleew waut Gott jesajcht haft. Amen. Come on. So, hallelujah. We love you guys. Un see wie ons hia wada lota. Em Nomen von Jesus. Shalom. Shalom.